Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja cómbar 9 tarík, 2 macór 9 tarík, iriya cómbar 2026 or mazé. Aijja ekkán voice message gorídde fura Rohingya koumolla. Arkanor zobinor mazé 1942 lóti Rohingya koumoré zulum gorédde hé lóti e foijjonto. Só báiyain ókkol, ARSA ye goijjé dé héndilla, ARSAr agottí endilla honó morot fuain, gairot ola morot fua, imandar morot fua, ulama hoó, muhaddes hoó, háfes hoó, mastor hoó, lawyer hoó, engineer hoó, ziín hoibá hoó, honóggua Rohingya ókkole añárar hók tui lofélaiyós, añárar hók nodilé engorí mariyum de toré. Tottí mari aró hók loiyum de. Ó Rohingya ókkol, Allar Rosúle yó mari aró hók loiyé, maran sára hók nofa. Íbaré yó becá-becí zulúm goijjíl, héndilla añáráre yó zulúm gorér, Buddhist ókkolé, Allar Rosúloré, sáhaba keram ókkoloré, musolman ókkoloré, kuffar ókkolé zulúm goijjíl, héndilla añáráre yó Buddhist ókkolé zulúm gorér. Te zulúmottú nejat faibar ham óiye dé maron. Allar Rosúle becá-becí hoói saiyé, zulúmo becá-becí hái saiyé, lekin hítararé bodolai nofaré maron sára. Mariyaré Allar poigambore hók loiyé, híyan añáráre ham híyan Rosúl sallallahu alaihi wasallame añáráre uore daitto gorí diyé, ummote Muhammadiyar uore tulí diyé. Te hétolla añárattú yó mari moriyaré Arkanor zobin luwa foribó, nizor hók luwa foribó. Eén hoiyaré honó party ARSAr agottí ham goijjé dé honó asé né? Sai dahó. RSO, REF, RNO, Mahas. Iín 1982 baade hétara guruf ókkol boinné dé. Buijjó né hotá báiyain ókkol? Koumoré hóraf gan cíkaibálla ítara guruf iín kúille dé. Koumoré dhorfúk banaibálla, miyailla banaibálla, ezon ezon lagai don, ezonor holla ezone lon, ezonor thiañ ezone bóñt di hon, surai, dhahañti, cithinai, batfari, mara, dóra, fiça, dalali, kuli, sañda, e iín cíkaiyé dé koumoré hétara. Allar Rosúle zendilla goijjé, sallallahu alaihi wasallame zendilla goríyaré ham goijjé, héndilla ham ARSAr agottí honó gurufe, honó party ókkole, honó moloiye, honó mastor, honó háfes, honó engineer, honó amam honikka gorí faijjé né, bodda ókkol, báiyain ókkol? Nofaré. Arkanor zobinolla jihadi guruf nái, inkelabi guruf nái dé hétolla ARSAttú uçá foijjé dé. Noóile ARSAttú uçá nofoittó. ARSA mazé asé dé híin ó Ruáingar fuain, Ruáingar maar fuain. Uitará yó Ruáingar maar fuain accíl. Ítara Ruáingar boncóttu neeli militerir dalal, Mog bagir dalal boinné din pablike hoói nofaré, fisóttu hoói faijjé dé. Buzón né báiyain ókkol? Étar mazé social media no accíl, WhatsApp no accíl, hóbora hóbori no faitó, sekenor mazé, sekenor bútore sekene hóbora hóbori no faitó. Toi étolla hoóidde báiyain ókkol, ARSAr agottú zedún guruf koumor muúntu ainar dóilla báciyaré dahá zar, ín honnín honnín? RSO, RNO, REF, Mahas, sairgúa guruf. Ehón aiyaré hoóiye ARSA uggúa fañssúa, Nobísun uggúa sóuwa, Munná guruf uggúa háñttua. Háñttua guruf ehón fithimili duniyar mazé dahá zar, Ruáinga koumor social mediar mazé dahá zar. Eçé guruf uggúa de Allar hókum nobir torika mozin ham goríyaré, ham goréró, gorí daháró, mareró, moreró tará, cóhid ór. Accá, ze honó musolmanor zaga, hún sára zaga yían nizor banai fare? Cóhid noóile, Allar wasté hún nodile zominor mazé, zomin yían Allaye tuáñra añáráre dibou, koum íbaré dibou, hámaha hún diya foribóu. Hámaha Allalla bóliyaré mujahid bana foribóu. Toi ya, tará, macállah, tabarakallah, ze cúndor gorí ham goijjé, ítarar maincór thalor mazé e zalem ókkol golai diyé, golai di diyar dase, ítarar rata hóraf hóraf ham ókkol gorá báiye bazai diyé ARSAre. Cuáippa, Munnaiya, baade Moloi Jamal hoóde yággua, baade Fozo Kobijja, Abu Anisha, iín ARSA mazé dhoóñr dhoóñr kamandar ókkol accíl no. Lekin hítarare kinna, iín ARSAr kamandar hoi fare niki? Hé, báiyain ókkol, gabi jinis, kúfiya jinis, mumikká honnúa kiyá no bode, hone ki felaile ki moksód loi raikké de, iín hone ki hoi fare Allah baade. Te ARSA mazé tará join óiyaré tarár bútore bútore kini felaiyé. Baade duniyar hórafe ham bekkún gorá báiye, tulí diyé ARSAr fiçor uore. Te ARSA hóraf hoóde, ARSA zena gorér, ARSA kidnap gorér, ARSA manúic marer, ARSA yaba tablet beser. Te beicce de tará, kúni goijje de tará, zena goijje de tará, hórafi goijje de tará, címa théla théli loiyaré ezonor holla ezone loi de tará loiye de. Etarare ARSAr ziín katel ókkol asé, híin ítarar bútore bútore kini felaiyé. E Fozol Kobijja de Abu Anisha ye zedún koumor bajet loiyaré luksán gorí ARSAre di felaiyé. Hóbor asé né báiyain ókkol tuáñrattún? E Fozol Kobijjare bet loi bari maijjíl Abu Ammare, thaim íbar mazé hodún thiañ, hodún thiañ, mujahid ókkolor thiañre Feruan ókkolore di felaiyé de. Hodún bajet luksán gorí felaiyé. Yar agottú 42 bosór tulí di híine tarattú azzú no more de. Pakistanottú, Bangladecóttu, Saudi Arabottu, Malaysiattú, Arob decóttu, endilla kafer decóttu de tuillé Rohingyar namor mazé thiañ. Toi tulí aré ki goijjé? Hé? Loiyaré gaththí buska baniyaré guddí duddí dáiye goi. Honó faida goijjé né koumolla? Allar wasté ham goijjé né báiyain ókkol? No goré. Ehóno Allar wasté ham gorédde, zominolla hún dedde, oin liyadde, lou loi kéladde, íba dehá zadde, ARSA dehá zadde. Ar oinno party dehá zar né? ARSA hoódde híba, Rohingya Solidarity Organization en hoódde no né, Rohingya nam diyé de no né, to tará Bangladecót ki? Bangladec loi ki taaluk? ARSA hoóde híba loi, Fozo Kobijja tará, Munna group, Nobi Sinna group, Mahaz group, ín Bangladecór mazé ki? Bangladec loi ki taaluk? Ín 2017 mazé, 18 mazé hoi diyé de no né Bangladec, añár decór mazé ARSA hoóde ín nái, hátiyar dóijja party nái. Ín añár dec loi eré honó taaluk nái, en hoiyé de no né. Te ítara Bangladecór mazé ki? Ítara Rohingyalla ham gorér buli hoilé ítara Ruwangot no táka foribó. Ruwang decót no táka foribó. Ítara Bangladecót ki? Ítara Bangladecór mazé ki goré de? Hé, yá fura koumoré wada gorí dahá diyé né yá? Ebbe special gorí ainar moton dahá diyé né tuáñrare yá añárare? ARSA hoóde íba Rohingyar mujahid group no. ARSA hoóde íba Bangladec loi taaluk asé de, Arkan loi honó taaluk nái. ARSA hoóde íba Rohingya Solidarity nam diyé de ham nái. Íbar nam diyé de Rohingya Solidarity Organization buli hoi nam diyé, lekin ham goré de dhahaiti. Buzón né hotá báiyain ókkol? Ítara zodi hókkani robbani zodi ham goittó, ítara Bangladecót no tákito. ARSA hoóde Bangladecór mazé nái. Dheres finná, fulic loi, reportar loi, senabahini ókkol loi, ARSA honódin héndilla gorí aré video gorí hotá hoi aré diyé de honódin asé né? Nái. ARSA Bangladecót nái. ARSA fuain ziín ham goré decólla, koumolla, nizor decót. Dheres finná, thennin dodde, maramari gorédde, hín beggún Arkanor zominor bútore. Eçé Bangladec loi honó taaluk nái ARSA loiyóre. Te Bangladec loi taaluk asé de íba honnúa? ARSU. ARSU íbar nam diyé de Rohingya Solidarity Organization. Óine náki no? Te Nobison Group Bangladec loi taaluk. Mahaz Bangladec loi taaluk. ARSU Bangla group. Tin Arkan loi honó basa nái bái ókkol. Iínor duara, etarar duara koum íba Boni Israili koumor dilla dukkót fori zaibo de. Etara dukkót félaibo de. Etara Rohingya koumore suú suú háiballa, dhahañti goríballa, kidnap goríballa, dalali goríballa, iín goríballa uiththé de Bangladecor mazé. Zodi Arkanolla uçíto, Allalla ham goríto, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarak ham yián, Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor mazé ham goríto, itarare Bangladecor mazé no dekíta. Añára itarare Bangladecor mazé no dekítam. Yá fura fura sobut faiyé no, fura Rohingya koume. ARSU hoó de híba Rohingya mujahid group no, íba loi Arkan loi honó baza nái, etara óilde sontrac. Yá buzí faijjó né, sai faijjó né, dekí faijjó né, 42 bosór ageyó gorí gorí deháiye, yá foijjonto 45 bosór óiye yá. Íba dhahañt group, íba loi Arkan loi honó taaluk nái. Ar hítarar member ókkol ziín dec bidece ítarare support goré, iín ó ódode koumottú cithína mithína batfari ókkol goríyaré háiballa ARSU uggúa asé hoóde. ARSU jamat uggúa asé, ARSU group uggúa asé, Rohingyalla en hoóde, iín koumore boñt diyaré, koumottú thiañ háiballa, gorif mari sótka goré de, híbare hoóde ARSU supporter. Gorif mari sótka goríbo de. 5 thiañ de, 10 thiañ de, suraralla 5 thiañ lage de, 5 thiañ tákile 5 thiañ de, 10 thiañ tákile 10 thiañ de, zeddúr lot fai, zeddúror mazé hoóbo de ki, hoóde mosjidolla 5 thiañ, 10 thiañ de. Baade jawal maribo, kol goríbo, WhatsApp ot hotá hoibo, baár decót hotá hoibo, añárar koum de 32 decór mazé asé, ére fottí dec, fottí zagar mazé kol maribo, farar fuaindóre ére sina funa asé. Ítarare ére kol maribo. Te baár decót asé de ítara ére 50 thiañ dile, te Bangla thiañ 500, 1000 thiañ, 7000 thiañ ói zagói. Mane, ei Bangladecót uggúa asé, ítara loi link, itile itile bakzuk. Kessú diyaré dahá uçé mosjidor solaralla, battilla. Kessú diyaré dahá nái, ar unze bore. Íbare hoóde gorif mari sótka goré de. Thiañ tulibo maincótti, ete thiañ no dibo. No buzíla hotá? Te thiañ no dibo. Mosjidolla, madrasalla, Kuranalla, kitaballa, fuaindólla, hánalla, miskin fuain asé, etim fuain asé, Bormaye mari félaiye, ende ende fuain ókkol asé, híine ode madrasar mazé asé, madrasar moloi ókkole tarare de asé, hána, faní, bekkún tará zimmadari mazé raikké, te fuain inore hánalla, kitaballa, battilla, solarolla, ó bazi toñca, toñca. Íin ókkol hoi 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 thiañ uwá foóñsaibo de hoçé, Bangladecór mazé zon thiañ garai dibo, zalem sordar. Híte loiyóre connection. Ó bái, thiañ hodún foóñsce? Hoóde total edún foóñsce, Bangla 10 lak thiañ foóñsce. Te Bangla thiañ 10 lak thiañ ti, 1 lak thiañ kempor mazé, mosjid madrasar mazé diyaré video gorí dahá né, ar un tui eddok mui eddok. Héen goré dánda goré de. Héen gorí dánda goré de tará. Eçé Allalla honó ham goré de nái. Koumor hókolla honó ham goré de nái. Koumor fuaindóttu foicá loi, zeddúr lot fai eddúr tíaiyaré koumor fuain bana foré nang hoi, lekin honó ham goré de nái. Madrasa loi Arkan faibo, mosjid loi Arkan faibo, tokolibul jamaat loi Arkan faibo, bol kéla loi Arkan faibo, gana bazna gaiyóre Arkan faibo, Rohingya maiyafuain morotfuaindóre dalali goríle Arkan faibo, Thailand ot de Malaysia loi gele Arkan faibo. Arkan faibo de bana sirif ekkán rasta asé, yián óilde mal don, jan don. Ítarare hotá hín hoilé, janor de mal loiyóre, eçe golo na hoilé motor, hotá age mal tula foribó. Mal tuli baade, to mal bicáile hotá ham hín goré de. To mal hín hone dibo, ham no dekíle? Tuáñra ham goródde híin no dekíle mal honíki dibo né? Eé? Tó mal tuáñra ze 42 bosór tola gorí no faró, yá keéngorí tola goríba? Moidanot lama foribó, moidanot lamile maincé dekíbo, ham goríle maincé dekíbo, toi tuáñrare modot goríbo, Allaye goráibo modot híin. Títara híin noó, boóñdde de. No buzíla hotá? Yá Arkanotí manúic de asé zulúm zená hái, kotól hái, fura hái, er kempór mazé aiccé. Ítararé issari diya forer. Ítarar mosjid, madarasa, hefzahana, falana, dosana, ei sei, ei histori baiya híbar mazé solodde ehón hétara. No buzíla hotá? Étala hoóidde Ruáingga báin ókkol, ARSO hoóde híba, ARSO Ruáingga Solidarity Organization hoódde híba Buddhist, híba Ruáingga no. Híba Arkanor zobinot zai no fare ítara. Kiyá? Ítarar ham yían no. Ítarar ham óiye de bana sirif nam yían di, eçé cithi nai gorón, batfari gorón. Fulic ókkolore thiañ hábaibo, reportar ókkolore thiañ hábaibo, Bangladecor zongolor mazé fothó mari duniyare deháibo. Buijjó né hotá báin ókkol? Te ham, hotá hoóde ki, Ruáingga koumor ókkolla ham gorídde añára. Zetodin Arkan loi no fari, maa boinaindor bodola loi no fari, etodin mehénnot gorát táki ibá hoóde, Ruáingga Arkanor mazé zetodin asé, Bangladecot zetodin asé, etodin añára ítarare eri no di ibá hoóde. Mog bagille dhi loi no farer, yaba tablet bizi no farer, ARSA accíl thaim ibár mazé. Zero point or mazé ARSA accíl, ARSAr karhána accíl. ARSA ókkole zai zai ere de asé, duniyare dahár, híin de asé ARSA ókkolor harkána ar iyan hoire dahár de. ARSA zindigir mazé endilla ekkán harkána banai faijje né, 45 bosór mehénnot goijje. Koumor thiañ gín tuli tuli ere, Bangladecor mazé cúnar duan zuraiye, bilding zuraiye. Tarare ekkán guccí loi giyé, fuain cain baade. Híin goijjé de. Yá boñl kéla, nas gan gorá, Mog bagire hána háiddo foóñsa, yaba tablet loire repartition gorá. Ene Mog loi miliyaré de asé dhahaiti gorá, Ruáingga maa boinaindore torture gorá, kidnap gorá, dalali gorá, ín bekkín goríbolla none Rezai aiye, zero point zalaiye hoiyé de. Ítar mukóttu hoódde none Rezai aiye. OIC mazé statement mari, dorhás mari, OIC r member ottu de asé, elannama habos loiyí, yían Bangladecor sorkarore diyí, bicí tarif goijjé hoódde ítar. Bicí tarif goijjé hoódde. Íte hudu boni giyé de, añára tarif goijjé de. Tui endilla begairot. Tor koumore iyót asé, tui begairot banai félaiyos. Eén hoiyóre mubarakbad diyé de buzíli. Ítar siyara gán soóna hoilar bazi kol. Jahannamottu furi aiccé mane, hondilla cúndoijja manúic. Siyara gán soóse. Zero point zalaiyé de. Eénottu mazé añára ar zon loiyóre fohór gorí no farir, sensitive bicí óiye, sorof bicí óiye, étolla zolaiyé de hoódde. Te ín koumore íte begairot banaiyé de, yían hoiyé de. Begairot banaiyé, becorom banaiyé, buzdil banaiyé de, yíanor babote hotá hoiyé de, étolla siyara endilla giyé de ítar. Ín goijjé de ítara, ARSA táito buli, zero point or mazé mumikká hodún ham óite fán lage. Eé? ARSA tonzimore e tará 10 bosóror nise félai diyé. E tará zero point no zolaito buli ARSA zeéngorí uiththíl, hé uçár mazé etodin no laito. Zendilla Rosul sallame Mokkattí Modina Monowara híjorot óiye, híjorot baade 7 bosór furaiyóre 8 bosóror mazé abbar góille goi. Hoçé Mokkar mazé. Ekku golar mazé ekkuare fataye Mokka loi félaiye. ARSA yó Allar rahámot ze uçá uiththíl, hé ódode 9 Októbor 2016 mazé maijjé dé híba loiyaré 8 bosór óite óite de Arkan loi félaitó ítara. Ítara zalem ókkol ot faiyaré, Mog bagiyé de militari sorkaror dalal ókkol ot faiyaré, ei zero point zolai diyé de. Te zero point zolai di ítararé 8 9 bosóror nise félai di félaiye. E kempottí manúic zai farer né? Keén keén gorí maijjíl añtura loi loiyaré. Maiyafuaindóre dó maijjíl de no né. Ehón dó zodi ítara ziín lidar midar marera, nizoré nize bad decór mazé, ítara zodi añára goijjí de bicí golti golti ham ókkol goijjí, bicí dhoóñr dhoóñr golti óiye, RSO goijjí de iín golti óiye, ARU goijjí de iín golot óiye, bekkín golot, eçé golot bade sóiyi kessú nái. Añára golot mani loiyí, koumor muúntu añára cíkar gorír, añára Allattú maf sair, tuáñrattú yó maf sair. Ehón bekkún ARSA bono, Arkanoré kobza goró. Nizor koum nize bano, nizor zaga nize lo, nizor gór nize bano, nizor hún diyaré nizor Arkan nize dohól goró, Bangladecí koumor dóilla. Hotá yían zodi aijjó dó hoilé kempottú gola gola manúic ókkol gólibó. Ítara koumoré begaré to fuñda banai diyé de, fuñdu banai diyé de, miyailla híjara banai diyé de, tará yó híjara, utararé híjara banai diyé, Bangladecór fulic ókkoloré thiañ hábaiyaré. Toi maincóre dase bála ham goittó zaito no der de, fuñda banai diyé de, híjara banai diyé de.